are a current student from any institution at any level, if you can draw, and if you're interested in drawing, and if you can depict one of the stories that are told on the first or second day of the festival, the story chosen could be from the showcase or from the workshop by any international storyteller. Write down the source of the story clearly on the back of the drawing. Please go to the front of the room, get the paper and draw. Come back tomorrow with your piece of drawing, masterpiece of drawing, and if your work wins the hearts of the judge, you may get the first prize winner will get a scholarship of 4,000 baht and a certificate. The second prize winner will get a scholarship of 2,000 baht and a certificate. And the honorable mention prize will receive a scholarship of 500 baht. So that is quite easy and fun thing to do. After you walk out of the room, in front of the room will be an administration. Ask for a paper, draw something that you hear, use your imagination, put the creativity hat on and draw something. Now we will go back to our schedule, which is the seminar of today, Tales for Peace. Hello. Okay, thank you. So now this is our afternoon session, the seminar session, and for those who may wonder what is the connection between fairy tales and peace, why our session today is about tales for peace, how those tales, whether oral, written or cinematic, that may seem to be magical, fanciful, superstitious, what else, unreal, have anything to do with peace or the changing world we are living in, and vice versa, how we can invent and find the means through communication to satisfy as well as resolve conflict we are now facing at the moment. This is our topic for today. Let me please introduce you our speakers. From your left to right, Dr. Margaret Reed McDonald from the United States. Shelavi from Singapore. And Giovanna Conforto from Italy. Dr. Margaret Reed McDonald shared us her great story about strength this morning. Dr. McDonald is a storyteller, folklorist, and author of children's books. Over 30 years, she has produced tremendous numbers of works, starting from picture books, folklore collections, storytelling handbooks, folklore studies, and community history. Together with Shelavi, who co-founded Singapore's first storytelling circle and its first professional storytelling company. She is founding committee member, a former president, and a current committee member of the Singapore Storytelling Association. And last, next to me, Giovanna Conforto, who is co-founder of the Stories in Place International Association based in Edinburgh, Scotland. She is a storyteller, performer, teacher, and also an organizer for various cultural events. So we are very honored to have you three here on the stage with us. Thank you very much. Let me please start the conversation this afternoon with you introduce yourself about your work briefly. Let's start with. Okay, well, I'm retired now. I was a children's librarian for 35, 40 years, a long time. And as part of my work, I was telling stories to children. It was my favorite part of my job. So I began to put some of the stories into books for teachers to use so they could tell stories, and librarians. And my most recent book with my daughter and her husband, who will be here tonight telling stories, is Teaching with Story, Classroom Connections to Storytelling. Has 20 wonderful beginning level stories for teachers and ways to connect them to the classroom. So if you're going to be a teacher, you want to get this and learn stories and use them every single day in the classroom. I'm retired now, so I just get to travel around the world, and
lay back and tell stories and have fun with all these nice people. Wonderful. Well, Margaret was one of my first teachers, and I still remember the day when I just started storytelling, and I got her book, the Storyteller's Handbook, and it was sitting above on my shelf, and I sent an email to a storytelling listserv, the Storytell listserv, which is an email group of storytellers around the world, and introduced myself very shyly, and then the next minute, boom, I get an email from Margaret, and she has been a great support to the storytellers in Singapore. I've been doing it 16 years now, but I am still learning so much. I started out telling to very young children because I was an early childhood teacher. And then I moved up a bit. I told to primary level children. And then I had to tell to adults. And the first adult really that I told a story to was Margaret, and I was very, very scared. But she was very kind. And teenagers were my last frontier. I was very scared of teenagers because at that time I had two of my own, and I know what they're like. But now I tell to all sorts of people. I work in a wide range of storytelling applications. My work is less performance now, more the application of storytelling. I work with teachers. I work with museums, museum docents. I'm working with tourist guides and using storytelling. But a lot of my work is in the corporate sphere, working with business people, government agencies on how they can use real life stories, things that are happening all around us every day, as a management and leadership tool. And I do a lot of work with the Singapore military. So I train military commanders in storytelling for leadership. Wow. I'm a storyteller, and I've been telling stories for many years. And I started telling stories because I've worked for many, many years for the Yehudi Menuen International Foundation. The Yehudi Menuen International Foundation works with at-risk children and young people and tries to solve problems through the arts. And trying various different possibilities, I found that the best way I could work was with the stories. So I have been a storyteller for many, many years without knowing I was one, because each time I would encounter my children, I would tell them stories. I would like them to tell me back the stories, animate the stories like we saw this morning, and other kinds of this work. I became a professional storyteller after an experience in Palestine, where I was working with street children, giving workshops, and also special needs children. And because the experience had been so important for me, I felt I wanted to share it. But I did not know enough for my understanding about the politics, the real problems, but I had been given a fairy tale there. I had been offered to work on a tale, on a local tale, and I thought this was so much more powerful. It told the story so much better than I could say with my own words, that I thought that that was the way I wanted to share my experience. So I started telling this story. It's called The Little Lamp. It's a fairy tale. It's a traditional tale, but it's been rewritten by Ghassan Kanafahani, who is dead now. And I told this story, which was a story full of hope. And I first performed it in front of audience that wanted to know about my experience in Palestine. One thing, another thing, and go. But last but not least, I am part of the. Because of all this, I'm part of the Storytelling and Peace Council. It is an international organization of storytellers from all over the world. Not all, we're 25. And we try to see if and how storytelling can help in conflicts.
Thank you เดี๋ยวขออนุญาตแปลคร่าวๆนะคะ Let me please quickly translate into Thai so Dr. Margaret Reed McDonald นะคะตอนนี้ท่านก็เกษียณแล้วนะคะแล้วก็ท่านก็เขียนหนังสือมากมายท่านเป็นคุณครูของหลายๆท่านนักเล่านิทานในที่นี้นะคะแล้วก็หนังสือที่ท่านได้โชว์นะคะก็คือเป็นหนังสือที่สอนการเล่าเรื่องนะคะก็คือท่านเป็นคุณครูของคุณครูที่สอนศิลปะการเล่าเรื่องอีกทีหนึ่งนะคะแล้วก็อันนี้ก็เป็นคอนเฟิร์มโดยเชล่านะคะเชล่าบอกว่าดร. มาร์กาเร็ตเนี่ยก็คือเป็นคุณครูของเชล่านั่นเองนะคะแล้วก็เชล่าเนี่ยทำงานมา16ปีในเรื่องของการเล่าเรื่องนะคะแล้วก็เริ่มต้นเนี่ยเริ่มจากการเล่าเรื่องกับเด็กๆประถมมาจนถึงผู้ใหญ่มาจนถึงวัยรุ่นก็คือคุณเชล่าเนี่ยเล่าเรื่องในวงกว้างนะคะแล้วก็ทำตอนแรกเนี่ยก็คือท่านทำงานในวงกว้างนะคะซึ่งมันเป็นความน่าท้าทายนะคะเพราะว่าในแต่ละกลุ่มบุคคลเนี่ยก็คือมีประสบการณ์ในการเล่าเรื่องในการฟังเรื่องที่แตกต่างกันต่อมานะคะก็คือคุณเจวาน่าเนี่ยก็คืออันนี้น่าสนใจมากเหมือนกันนะคะก็คือท่านทำงานกับกลุ่มเด็กๆแล้วก็กลุ่มเสี่ยงเยาวชนที่มีความเสี่ยงนะคะก็ตอนแรกเนี่ยก็คือไปทำงานในปาเลสไตน์โดยที่ไม่รู้ด้วยซ้ำว่าตัวเองเนี่ยจะเป็นนักเล่าเรื่องนะคะก็ทำงานกับเด็กข้างถนนแล้วก็มีได้รับประสบการณ์หลายๆอย่างจากการที่อยู่กับเด็กๆเหล่านี้จนอยากจะแชร์ให้กับคนอื่นๆได้รับรู้นะคะทีนี้คุณเจวาน่าเนี่ยไม่รู้มากเกี่ยวกับเรื่องของการเมืองที่นั่นแต่ว่าเรียนรู้แล้วก็รับทราบเรื่องของการเมืองผ่านศิลปะการเล่าเรื่องนั่นเองนะคะแล้วตอนนี้ท่านก็ทำงานเกี่ยวกับ Storytelling Peace Council ด้วยนะคะซึ่งก็คือตรงกันกับท็อปิกที่เรากำลังจะมาพูดคุยกันในวันนี้ค่ะ Thank you very much so let me please ask the first question of today because we talk about peace and tales I'm wondering how stories embody capacities of negotiating compromising and solving conflicts or problematic issues in our lives. How written language, how oral tradition has anything to do at all with peace and solving conflicts. Thank you. Well, stories are a really useful way to put a bit of information into someone's head. So if we tell you all a story, you remember it, and you go home, and maybe you tell somebody else the story, and you pass it on. I always think of stories as being kind of like a mind parasite, because when you hear a story, it's hard to forget it. It kind of like sticks in your head, and wherever you go, that story goes away with you. So if you take something you want people to remember, like being kind to people, being compassionate, learning how to do conflict resolution. If you put those ideas inside a story and tell the story, they won't think they've learned something, but they will. It will have gone inside them and internalized. It's sort of like if you want to give somebody medicine, you put it in a sugar pill and put it in and they swallow it and they've got it and they've loved it and it's right inside them. So you can put these wonderful morals and ideas into the children and the adults just by wrapping them in a story and telling the story and let it stand. It sounds like Giovanni's doing a lot of that in her work. So there was a very wonderful and visionary Catholic priest from Tamil Nadu called Father Anthony de Mello, and he said that the shortest distance between two people is a story. And I think that is very, very true. Stories are our social currency. Stories are the way we relate to each other. They may not, on an everyday basis, be fairy tales, but we relate by sharing stories. More than that, we think in story. Story is why you are sitting in this room today, because your ancestors way back 150,000 years ago were good story listeners. We've been telling stories that long. And those who listened to the story learned from other people's experience and survived. And because we've been telling stories so long, it has shaped the way our brain works, and we actually think in story.
when something comes in through our senses, as everything we know must come in through our senses, right? It goes to the unconscious brain. Before it can reach the conscious brain, it has to go through something what they're now calling the neural story net. And that means it gets changed, not into stories, but into the element, the building blocks of story. So we think in story, we understand in story, we remember in story. It's our most natural communication tool. And so obviously, it's one of the best ways to get messages across. Not only we think in stories, we dream stories. We all share the world of stories. And stories, when we use them in a situation of conflict, are a safe place. Are a place in which we can all relax and share and be human beings, because the stories are about humanity. So I don't think it's necessary to tell stories that have a message and peace within them to create peace through stories. I think that an enormous number of stories can be told, and so we can see, as we've seen this morning, so many different points of view. Stories allow us to think like a frog, or to feel like a frog, or like a snake. It is said that if you know someone else's story, it's very difficult to kill him or her. So it is a way, and it's so difficult to take the time, to take the energy, to really understand what someone else is saying, someone else's point of view, someone else's view of the world. We are so used to think that the way we feel and we think is the way. But if we hear many stories and many different points of view, and we allow these to go inside us and to change us, then, hopefully, when we make our choice, we will make a wiser choice. ค่ะก็เริ่มจากดร. มาร์กาเร็ตนะคะท่านบอกว่าข้อมูลเนี่ยมันเป็นเครื่องมือสำคัญมากนะคะเพราะว่ามันเป็นสิ่งที่เราจำและเราก็ติดตัวเราไปแล้วเราก็สามารถเอาไปบอกต่อนะคะไม่ว่าเราจะไปที่ไหนเนี่ยข้อมูลก็จะอยู่ติดตัวกับบุคคลที่ได้รับฟังเรื่องราวนั้นๆนะคะซึ่งดังนั้นแล้วถ้าเกิดว่าเราเนี่ยบอกข้อมูลที่ดีข้อมูลที่เป็นประโยชน์ที่มีจริยธรรมมีคุณธรรมเนี่ยมันก็จะทำให้คนที่ได้รับสารเนี่ยรู้สึกอย่างนั้นไปด้วยนะคะถ้าเกิดว่าเราถูกบอกข้อมูลที่เต็มไปด้วยความโกรธเกลียดชังนะคะคนที่ได้รับข้อมูลก็จะรู้สึกอย่างนั้นไปด้วยเช่นกันนะคะต่อมาคุณชิล่าเนี่ยบอกว่าคือยกตัวอย่างเรื่องของพระแคทอลิกนะคะว่ามีเรื่องหนึ่งที่พระแคทอลิกบอกว่าระยะทางที่สั้นที่สุดระหว่างคนด้วยกันเนี่ยนะคะก็คือเรื่องราวนะคะโดยคุณเชล่าได้ยกตัวอย่างเรื่องของบรรพบุรุษนะคะอย่างเช่นบรรพบุรุษของเราเนี่ยมีอายุต่างกันเกือบ100 ปีทำไมเรายังสามารถสัมพันธ์กันได้นะคะทำไมเรายังรับรู้เรื่องราวของบรรพบุรุษของเราได้นะคะแล้วก็คุณเชล่าก็ยกตัวอย่างในเรื่องของวิทยาศาสตร์ทางด้านของการรับฟังนะคะนั่นก็คือการที่เรามีสัมผัสนะคะที่ที่เปิดให้เรื่องราวเข้ามาในเซนส์ของเรานะคะแล้วก็เข้าไปในสมองของเรานะคะแล้วหลังจากนั้นเนี่ยเรื่องราวเนี่ยก็ได้เปลี่ยนแปลงให้กลายเป็นระบบความคิดนะคะแล้วก็กลายเป็นระบบความเข้าใจนะคะแล้วก็ในที่สุดเป็นเรื่องของความจำนะคะก็คือมันเป็นเรื่องของกระบวนการที่เดินทางแล้วก็มีการสื่อสารสัมพันธ์กันมาโดยตลอดนะคะแล้วก็คุณเจวานน่าเนี่ยได้เสริมว่าจริงๆแล้วมันไม่ใช่แค่การฟังการจำการคิดนะคะแล้วก็ความเข้าใจแต่เรายังสามารถฝันถึงเรื่องราวได้อีกด้วยนะคะแล้วก็เราจะสามารถแชร์คำพูดต่างๆเหล่านี้แชร์เรื่องราว
ต่อไปได้อีกด้วยแล้วเขาบอกว่าสิ่งที่ดีที่สุดที่จะมาพูดถึงเรื่องราวในเรื่องของสันติภาพเนี่ยคือก็พูดถึงในที่ที่มันปลอดภัยนี่แหละมันไม่จำเป็นที่จะต้องไปพูดในที่มีคอนฟ lict อะไรกันหรอกนะคะเพราะว่าในที่ที่ปลอดภัยเนี่ยคนเราเนี่ยจะรู้สึกผ่อนคลายแล้วเราก็พร้อมที่จะแชร์ในสิ่งที่ดีๆให้กันนะคะนั่นก็คือเป็นเรื่องของมนุษยธรรมร่วมกันนะคะสิ่งที่น่าสนใจอย่างหนึ่งคุณเจวาน่าบอกก็คือว่าไม่เรื่องของสันติภาพและเรื่องราวเนี่ยไม่จำเป็นที่จะต้องบอกเล่าเรื่องที่เป็นเรื่องสันติวิธีอะไรใดๆทั้งสิ้นนะคะมันมีหลายๆทัศนคติมันมีช่องว่างในเรื่องของการตีความของผู้ฟังเองด้วยนะคะยกตัวอย่างเช่นกบและงูนะคะซึ่งเล่าโดยอาจารย์ทศพรขอโทษนะคะอาจารย์วายุพายทศะนะคะแล้วก็อาจารย์ประสงค์สายทองวันนี้นะคะเรื่องขออภัยค่ะอาจารย์เรื่องกบและงูนะคะซึ่งถ้าเรารู้เรื่องของคนอื่นนะคะแล้วเราเปิดใจยอมรับเรื่องของคนอื่นเราจะไม่รู้สึกว่าเราอยากจะฆ่าเขาหรือว่าเราไม่รู้สึกว่าเราอยากจะเป็นเจ้าเข้าเจ้าของเขานะคะดังนั้นก็คือเป็นเรื่องของการฟังแล้วก็ปล่อยให้มันเข้าไปในใจของเราค่ะ Thank you. So the next question I would like to ask you how your works have been relating in this manner. What are the approaches and methods you have applied? คำถามที่2นะคะถามว่างานของแต่ละท่านเนี่ยค่ะได้เกี่ยวข้องกับสันติภาพยังไงบ้างแล้วก็มีในเรื่องของเครื่องมือในการทำงานแล้วก็วิธีการในการที่ดึงเอาสันติภาพเนี่ยเข้ามาอยู่ในงานได้ยังไงค่ะ Thank you. Actually, my work is not directly related to peace, but my mission really is to spread storytelling, is to get everybody to understand the power of story. And so indirectly, if we can do that, we have a better chance of creating peace, because I think there are a lot of people who do not yet know how powerful storytelling can be if used for good. It can also be used for evil, but we want people to use it for good. So I work with people to teach them storytelling skills, to show them, yes, you can use storytelling for this, you can use storytelling for that. And my hope is other people will come and will do this work. But even when I do workshops, I can see the power of story, how it connects people. Just in a workshop, once you get people sharing stories, their eyes light up, they smile, they laugh, they relax, they connect with one another, they feel closer to one another, and sometimes it's very different people. So I think in all the storytelling work we do, we are creating peace. But there are others I know who are doing more direct work in this area. I've been working over the years in very, very difficult situations. And there's, I think, one power that can... I'll throw the word because it's a quote. It's not mine. Save the world, which is beauty. Dostoevsky. Beauty will save the world. This is what I profoundly think. I think that sharing beauty, the beauty of stories, the beauty of humanity, the beauty of the other, accepting and honoring beauty is, in my experience, the most powerful tool. And this is why I've been in the last years working more and more on heritage. I live in one of the most beautiful countries. And we have a lot of art history, we have a lot of beauty. But I see also very much in schools that it's not known, it's not seen, it's not shared. And museums are cold places where children are not welcome, they can't play. And so this is what after working really directly on the field in the last years, I feel that my work is more directed towards
the beauty and heritage? Well, my work involves a lot of storytelling, but I consider my major contribution now because I have a PhD in folklore, I can discover folk tales that are not being told and put them in collections that all of you can tell, teachers can tell, librarians around the world can tell. And during the first Gulf War in the US, I was really horrified because I thought the Vietnam War was the last war. And then first thing you know, we're bombing somebody else. So I couldn't believe it, and I thought, what could one person do? I thought, well, one person could write a collection of folk tales on pathways to peace. So I began to look for folk tales on pathways to peace. And you know, it was really, really difficult to find them. Because when you think of all the folk tales that we tell as human beings, we tell stories about how to kill the giant, how to get the gold, how to win the princess, how to trick somebody, lots and lots of trickster stories. But we don't have a lot of stories about being kind to your neighbor. There are quite a few, actually I found more in the Buddhist tradition than anywhere else when I was looking for those stories. That was my best source. And I had to look really hard around the world because I wanted a collection from around the world. I finally found, I ended up doing Pathways to War and Pathways to Peace because I couldn't find enough that were just Pathways to Peace. If you take Pathways to War and turn it around, you've got Pathways to Peace. So I was able to create the book. And now for this workshop today, this conference, Ajahn Wayupa has created a whole other book of peace tales from storytellers who are here this weekend telling stories. So this will be available from the Institute, I think, later. This is sort of a pre-publication. We have to prove it, but there'll be a publication available that you can purchase later. So you need to look for stories that are about, I think, you're true, any story can be useful, but there are stories that are about kindness. There are stories that are about peace. If we've been telling stories for all of our human history about how to get our own and defeat the enemy and get rich, we need to start telling a different kind of story because look where we are in the world. We fight. We're not good people. All around the world, the same thing happens. You think it's calmed down one place, somewhere else it flares up. There's a war. That one gets put down, somewhere else it flares up. It's the war constantly. And it's because all of us are thinking only of ourselves and not of loving other people and being kind to everybody else. So we need to tell our children the stories of kindness, the stories of being good to the other person and appreciating the other, not just us, but the other. And we need to be creating and sharing these stories so that suddenly we have in our minds good stories, not the stories of being just for yourself. And it's up to us as teachers to do this, to find the right stories and keep telling them. Possibly, if we change our stories, we can change ourselves. But we've got to start with the stories. So อันนี้เราเริ่มจากคุณชิล่านะคะเขาบอกว่างานของคุณชิล่าจริงๆแล้วไม่ได้เกี่ยวข้องกับสันติภาพโดยตรงนะคะแต่ว่าเขาก็ได้เผยแพร่เกี่ยวกับเรื่องของการเล่าเรื่องนะคะหลายคนยังไม่รู้ว่าการเล่าเรื่องเนี่ยมันมีพลังแค่ไหนนะคะคือซึ่งถ้าเกิดว่าการเล่าเรื่องเนี่ยตกไปอยู่ที่คนไม่ดีนะคะมันก็จะกลายเป็นเครื่องมือเป็นการบอกเล่ามีผลลัพธ์ไปในทางที่ไม่ดีนะคะซึ่งในทางตรงกันข้ามถ้ามันไปตกอยู่กับคนดีมันก็จะเป็นพลังที่จะสร้างสรรค์รอยยิ้มหัวเราะแล้วก็ทำให้คนรู้สึกผ่อนคลายนะคะซึ่งอาการเหล่านี้ค่ะแม้ว่าเราจะไม่รู้จักกันหรือว่าเราไม่ได้พูดภาษาเดียวกันแต่เราก็เข้าใจกันได้มากขึ้นแล้วเราก็สามารถรู้สึกว่าเราใกล้กันมากขึ้นนะคะคุณเจวาน่าบอกว่าเขาเคยทำงานในสถานการณ์ลำบากมาหลายๆอย่างนะคะซึ่งสิ่งสำคัญของการเล่าเรื่องนี้คือการแบ่งปันความสวยงามการแบ่งปันมนุษยชาตินะคะด้วยการแบ่งปันสิ่งที่ไม่เหมือนกันนะคะการแบ่งปันประสบการณ์นะคะแล้วก็ตอนนี้คุณเจวาน่าเนี่ยเขาก็เปลี่ยนแนวทางนะคะไม่ใช่แค่การเล่าเรื่องผ่านตัวหนังสือหรือว่าผ่าน
มานั่งเล่าให้กับมีแบบผู้ฟังอย่างเดียวนะคะแต่ว่ายังขยายไปในส่วนของพิพิธภัณฑ์ด้วยนะคะเพราะว่ามีการเกี่ยวข้องกับ cultural heritage นะคะคือเป็นเรื่องของมรดกทางวัฒนธรรมนะคะเพราะว่าพิพิธภัณฑ์เนี่ยเป็นแหล่งเก็บกักความรู้มรดกทางด้านวัฒนธรรมแต่ทำยังไงที่จะให้สถานที่เหล่านี้เชื้อเชิญแล้วก็ต้อนรับน้องๆต้อนรับเด็กๆนะคะไม่ใช่ว่าเป็นสถานที่ที่เอาสิ่งของมาตั้งไว้แล้วก็ให้เด็กๆหรือว่าให้คนที่เดินผ่านไปผ่านมาดูอย่างเดียวแต่จะทำยังไงที่จะสามารถบอกเล่าเรื่องราวนะคะเป็นการบอกเล่าเรื่องราวอย่างหนึ่งผ่านสื่อที่เรียกว่าพิพิธภัณฑ์นะคะต่อมานะคะอาจารย์มาร์กาเร็ตเนี่ยก็บอกว่าท่านเนี่ยได้จบPhD นะคะหรือว่าด็อกเตอร์เนี่ยทางด้านโฟล์คลอร์มาโดยตรงนะคะแล้วก็เกี่ยวข้องกับเรื่องราวนะคะเกี่ยวข้องกับคอลเลกชันต่างๆมาโดยตรงนะคะซึ่งท่านเนี่ยก็มีประสบการณ์ผ่านในช่วงสงครามโลกครั้งที่1นะคะเวียดนามวอร์นะคะซึ่งมันเป็นเรื่องที่เขาอยากมันเป็นเรื่องผลกระทบโดยตรงที่เขาอยากจะเผยแพร่ในสิ่งที่ดีๆบ้างนะคะไม่ใช่เกี่ยวกับเรื่องของสงครามอย่างเดียวนะคะแล้วอาจารย์ก็บอกว่ามันไม่ค่อยจะมีนิทานที่บอกเล่าในสิ่งที่ไปในแนวทางบวกเท่าไหร่นะคะ